ngerepotin. Gimana segitu bang. Iya udah, ini aja bawa pulang ya. Udah siap nih ya, udah siap ya. Udah siap. Siap ya. Udah. Terbang nggak bisa terbang ya. Terbang udah. Belum digas juga udah kencang. Oh, ya kan? Jadi gimana nih? Hah? Ini hidup. Hidup. Ini mati, tengah pingsan. Hidupin. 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 Ya. Apa? Ini kan. Oh, suara cumi tuh kedengeran. Nyangkut nih. Nah, di sini nih. Nih, tangki apa sarung gulingnya dia? Hidup nih, hidup. Kalau mulai hidup biasanya udah mulai ngobrol nih. Mati, mata duitan. Enak aja, menteri makan sekot. Gue tahu Mamat nggak becus betulin motor. Nambel tuh baru bisa. Lu bawa aja nyalain gua melulu lu ah. Salam lulu, selalu tindakan gua sama lu. Kita yang hidup di Jakarta mesti nekat. Segala sesuatu dikerjain mesti nekat. Kalau kita nekat kan bisa apa-apa kita betulin. Bongkar aja dulu, nanti sih urusan belakangan. Kalau perlu, lu mesti betulin kapal terbang, kapal laut, Ya. mesin giling, kereta api. Lu bisa, mesti bisa. Kalau ngomong enak aja lu. Nah, betulin kalau kereta api, kalau kapal. Emang dia pendidikannya apa? Sekolahnya apa? Eti, orang tanpa pendidikan nggak mungkin jadi pinter. Lah sekolahnya SD aja kagak lulus orang. Mak, orang datang betulin motor kan nggak nanya, si Mamat pendidikannya apa? Lulusan teknik apa-apa, apa bisa ini? Enggak kan? Dia udah kotor juga udah meyakinin bahwa dia bisa. Ya. Jangan terima persekot enaknya aja ya kan, Nek. Iya, lu asal ada persekot aja lu tuh buru-buru. Kalau orang muka orang udah pada begitu itu. Coba. Kalau lu yang ngerasain. Alah si Mamat. Pokoknya di Jakarta sih mesti nekat, Mat. Nekat, nekat lu. Emang lu kira kalau orang nekat, nekat apa? Nekat macam-macam, Ti. Macam. Ada nekat ngambil barang orang. Wah, kalau kedengeran orang nggak enak nih, sangkain lagi ngapain. Masa nggak hidup lu? Ada karetnya lagi. Wah, ngangkut semuanya. Hidup lo. Apaannya lagi? Wah, udah berantem nih motor nih. Ini bener-bener nggak iya. Jadi bingung beneran nih. Mak, Mak, suara motor, Mak. Ah, mana mungkin. Motor orang tangki sama ucus ampela, ampela. Ininya masih berantakan. Kira ayam. Ininya sama, ininya tuh, ada tukang motornya masih berantakan. Enggak, Mak, tuh di depan tuh. Motor orang lain. Itu ojek orang pulang belanja lewat sini. Ya. Nah, itu denger deh, denger tuh dekat tuh kita tuh suara tuh, tuh di depan apa? Ah, orang mau nambah ban kali ya. Lu lihat dulu sono. Coba lihat, ntar motor orang hilang lu. Ayo, hilang. Coba lihat, Mak, coba. Lihat, Mak. Cepetan di motor orang. Hah? Sono lihat. Kata malah nggak ada orang yang bisa hidup. Ke depan lu lihat. Iya. Hidup kan? Hah? Hebat bener, Bang. Iya. Nggak dia apa-apain. Liatin aja itu. Kagak dicolek-colek. Kagak. Ah, perasaan tadi Mama tinggal ucusnya masih pada berantakan. Iya. Nah udah nggak pakai ucus deh. Udah dioperasi terus buntu. Coba matiin dulu, Bang. Hah? Coba. Satu. Bisa nggak? Oh, di kita. Oh. Wah, hebat bener, Bang. Tadi tinggal sebentar. Ucus umur pada berantakan. Lu juga kalau dibongkar orang gua pasangin bener lu. Sama. Sama kata motor. Hebat bener Udah ya. beres. Bang jajan nih. Hah? Bang jajan pindah kan? Bangunan. Iya, Bang Jajan. Oh, Udah siap terbang nih, Bang ya. siap, udah. Mau diapain juga? Hebat bener, Bang. Hebat. Tuh, bensinnya langsung penuh. Kan? Bingung kan? Emang tadi juga penuh. Iya, maksudnya emang tadi juga penuh. Gua bilangin doang. Nggak ada apa lagi kan? Kagak ada, Bang. Iya. Ah, Iya, Bang. kurang dong. Udah, yang repotin. Gimana segitu, Bang. Iya udah, ini aja buat Tapi pulang ya. udah siap nih ya, udah siap ya. Udah siap, Siap ya. udah. Terbang nggak bisa terbang ya. Terbang, udah. Belum digas juga udah kencang. Oh, ya kan? Jadi gimana nih? Hah? Ini hidup, Hidup. ini mati, tengah pingsan. Hidupin. Hidupin, hidupin. Ya. Apa? Hah? Tenang, kan? Hebat, hebat. Pinter. Pinter, hebat, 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 hebat. Udah matiin, matiin. Matiin dong. Hebat, Pinter hebat. amat lu, Tong. Ah, gua nggak sangka. Berkat ini Bang Jajan. Pulang lu, eh. Ini siapa nih? Nggak males gua ngomong sama nenek-nenek. Lu mana lu? Barangan aja lu. Kaget tadi ya. Udah sip. Tinggal nganterin ntar ke kelurahan. Ini. Heeh. Boleh lu ini, Mat? Iya. Boleh dadanin? Heeh. Asik pinter cucu nenek. Enggak, Bang Jajan. Jajan mana? Jajan pindang. Yang tadi. Heeh, suaranya suara kayak radio ke dalam. Saya pinter itu. Heeh. Lu kasih dia biar nggak. Lu jadi nasi ada harganya sih lu. Banyak amat. Lah itu udah selesai itu. Mat, Ini. Iya, udah selesai. Beres, Naik Bang. darah tinggi melulu semuanya. hidup. Duitnya bayar, bayar. Ayo. Udah hidup. Katanya belum selesai. Tadi gua Gimana sih? Emang dia ngadu? Gimana Apa ngadu? itu lagi? Bilangin. Nih, Saya Mas, lagi tunjukin, ada acara di kelurahan katanya motor belum selesai. Ini buktinya udah selesai. tunjukin, Mat. Ya tadi mau beneran, Mali. Ah, bercanda kamu. Ah, Coba, coba hidup, hidup, hidup. teori. Ya, ilah. Hidup, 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 Coba, hidup, hidup. Hidupin kalau yang nggak percaya, hidupin tong. Wah, nih engkolnya. Engkol. Copot itunya. Lah emang ketrek ada engkolnya. Tadi tuh buru-buru. Kenapa tuh, Bang? Sayang beneran ya, Bang. Tapi kan udah hidupnya dia. Udah, Udah, Bang. cerewet Beres, Bang. amat Beres, sih pada Bang. lu. ah. Berapa semua? Ah, Semua. ah, kemarin kan persekot berapa tuh? Persekot waktu masih mak. Ah, 15, 15. Hah? 15. Ya taruh lah, pego lagi dah. Ini anehnya motornya rusak, mumat mukanya abis dicarongin begitu, Mas. Kerja keras, Bang. Bagus. Gitu. Malu kalau nggak dikelarin, Bang. Jadi berapa semua? Ya, Bo, kurang Mak, berapa? 135 lagi lah. Apanya? 135. Lu bengkel apa garong lu? Soalnya ganti semua. Iya nih, kalau enggak kan enggak benar. 135 lah, enggak keduitan kali. Apa nggak keduitan? Nah, lah, gua janji 135, gua kali-kali cuman 50. 50. Udah, kalau emang hidup tahun hidup, tapi bener-bener hidup kan, Imat? Hidup, Bang. Bener. Coba tong, coba. Coba serang. Coba, coba ini Coba. serang nggak? Lah, Motor sama si Mamat tinggian motor. Coba Nur. Nah. Tadi bunyi bang, tadi bunyi bang. Sungguh bang, sungguh bang. Tadi bunyi bang. Urusan lu Tadi bunyi bang. Tuh kan. Oh, kan. Hebat loh, hebat ya.